Halo. Saya nih, perjalanan menuju pulang. Udah dari Air Terjun Malalak, Langkok Tamiang. Ini mau jalan pulang. Inilah contoh rutenya. Rutenya ngeri banget. Nih, teman saya di belakang nih semuanya. Oh, berarti masih apa kan? Ya, aku tetap pegang tali tu gitu, ha. Ya, pasti masih. Justru itulah kalau pakai air. Saya Rian. Belakang saya tu Ayu. Aan. Mister David. Tour guide saya nih belakang. Yo. Hop, let's go, let's go. Iyo lah, iyo, padusi, Bang. Samo lo jo batino, eh, Bang. Iyo. Samo jo wanita, ya, lamo. Iyo, baa lai. Bro, bro. Induak-induak ko tamuai padusi nak bajalan, eh. Ndak lai ko, lah labiah angok dia. Cik manakin lai. Main lah ini ko. Elok, bro, daun jilatang, bro. Daun jilatang. Daun jilatang manangih pulang ko ibu, eh. Daun jilatang. Daun jilatang namo, eh. Daun semacam daun. Cuman kalau kanai awak dek manggawik awak dek pulang. Ndak bisa ilang ai lo, abih badan deh. Cubolah ikua singo gawik. Nak awak ni gawik eh ko. Laman harus sarawa lai. Stop video tu.